ati hoiba iwe chingizwe nsunu ndati hoiba iwe chipakela ntakati usakane kuipa kwako iwe chijasinta ngobe sezuma ndati hoipa ndiwe chingizwe nsunu ndati hoipa ndiwe chipakela ntakati usakane kuipa kwako chijasenta ngobe sezuma. Awu kwachema mwazano anambabwera ni nyimbo yonji ndio kuti meneyo that's a war tili pa nkhondo koma tizitokoza mulungu kwa malawi amene betida kale kuno ku South Africa. Tizitokoza mulungu kwa malawi amene tafika bwino ku Malawi. Tizitokoza mulungu kwa amene tili ku kampo kuti ambuye apange kuthekera kwawo amalawi mukafike ku Malawi. Amene tili kuno ambuye apange kuthekera kwawo kutitetezera. Amene afuna kupita akafike. Amene afuna kukhala ambuye akhale nawo mmene angakhalire mukandi muziki zake kandi mwachilungamo ambuye akhale ali pompo. Sidabwere kuno kudzapanga masewera, sidabwere kuno kudzapanga majokes ndi anthu wa dziko lawo. Ife ndi anthu ongofuna kuti tipeze chipulumutso. Nde tizingopemphera abale anga, tizingopemphera koma si mmene kulili. Akuluakulu pali nkhani zingapo komano ndipereka ziwiri ndibweso ndi update ine imene ndipereke zinazo. Nkhani yoyamba ndiyo kuti ku Durban pakali pano bread akusowa, mashop akhala otseka, mataxi angonyamula anthu ochepa. Anthu ndi ndanzanga amene anapita ku taxi rank. Taxi rank imene akapita simatenga 10 minutes amakhala kuti taxi yadzaza kunyamuka. Koma nzanga anapita umeneko atha ku 30 minutes komanso taxi sinadzaze yangunyamuka. Nde ma taxi driver akulira kuopsa. Nde kuli kusowa kwa bread ku KZN wasowa kwambiri. Ndipo bread anali pa 19 rand chakuti 20 rand chakuti. Panopa akampeza bread ndi 30 rand. Zinthu zikulani sizikuyenda. Anthu akulira amba kuno kuti kodi obwera aja anyamula zinthu apita nazo zikhala bwanji. Ndi anthu matiya zinthu mesa akusira mukaniko panga production kwa chemeratu. Nde nkhani ina yachiwiri apa tizipanga za fast pa anthu mumadandoli samataliki. Nkhani ina yachiwiri ndiyo kuti ndika video kumapetoko machangani amba nawonso kuthamangitsa mazulu. Kudera umene kumakhala machangani Mpumalanga umapita uko nawonso ambothamangitsa mazulu akuti no pitani ku Durban kuno setu kufunani chifukwa anthu athu kumene kumukwanyopola ndi kuno setu kunyopolani. Ndi amba fire kwa fire yaini yake. Panopa ife kupita kusogoloku ife sitikhala sonkhani sitikhaso topic yayi. Topic ikhala yapa chiweniweni. Ngakhala Jacinta ngobesa akuyesetsa umatipaka bibi kuti zoneka banthu oyipa koma anthu amba kuziwa kuti oyipa nducho. Kuli zambiri zimene zikuchitika zamomuno zokuti zamba kwake kapokhosi tikupatsirani. Kuli nkhani imene yachitika ku mafamu tiponya video anthu anyanyala kugwira ntchito atifa cha dzuwa. Kuli anthu amangomvala mona ngati zophweka amanga zophweka. Neru patsiranso list ya ngozi zimene zachitika ku KZN anyamata chani okada onyamula panga madelivery pano pali zipatala atholedwa ena miyedu ena ang'ambika mituzi agwetsa njinga osati masewera in just few days. Kuleko road accident fund kunoko kumakaro amati road accident fund munthu ukachita ngozi kunoko kawagundidwa akawachita ngozi were involved in an accident kumakhala fund imene amakupasani mukatuka mchipatala muja. Ndi kuti kwa road accident fund ambakale kudandaula kuti mmene zokhalira mmene akunyotokera anthu amene wawa pomatha chaka chinochi road accident fund yekha ndi fundiso tikhala zonse taperekano. Ena apeze kuti analaledzera
matsira ali mutu ena experience alibe ndabale yanga atifuna pompano tikupita tizipita koma atifuna pompano mulungu ndi wachifundo ife sini masokoneza iyayi ntchito zimene amagwira Malawi ntchito zimene amagwira anthu obwera ndizoti anu wake zimakanika ndizoti anu wake osamazifuna ndizoti anu wake amazinyala koma ana akupitira chikuwawe ukagwira ntchitozo akuti ulaonetse kuti yayi kantima kaja kuti athamangitsa anthu apopanda zifukwa zenizeni kasaoneke ndi amachita kukakamizana achina phakira aja amakatenga anthu tiyeni kugwireni ntchito anthu okuti safuna kugwira ntchito anthu akunowa ngochepa amene amafuna kugwira ntchito ambiriwa zogwira ntchito alibe nazo ntchito adalumala tinganoti adalumala mavuto ife anatipangitsa kumagwira ntchito ni mavuto amalawi fati mazoti abwera kuno zagwira ntchito satu zakusewera iyi ndi alipo ena amasewera koma ambiri amakha kuno zapanga survive ndiye panopamba kubalansa kuti abale ajatu tinangoona kuwaponyera vuto ndi boma lathu linapanga kireti ntchito zimene timazifuna ifezo osati kuwalanda awa ntchito zimene ife timazikana. So it's the opposite of what was happening. Hoipa iwe chingizwe nsunu ndati hoipa iwe pagera ntagati usakane kuipa kwako iwe chijasinta ngobese zuma anthu oipa amene wakumwamba sakalowa ine ndikuwuzani aphetsa anthu avulalitsa anthu azunza anthu Mulungu sangamasekere zimezi anthu amene aja alibe mtendere You come here and take our money.